Dan pada video kali ini gue akan bacakan testimoni penonton Herbatizen yang udah sembuh dari TBC menggunakan Mooncore Capsule. Ayo kita langsung cek pesan WhatsApp-nya. Assalamualaikum, kalau saya nak order obat TBC macam mana ya? Waalaikumsalam, bisa ditransfer ke bank, nanti barang akan dikirim ke alamat tujuan. Saya dari Malaysia. Iya bisa, nanti akan saya urus pengirimannya. Berapa harga dan kira-kira berapa hari baru sampai Malaysia ya? Kalau harga ya sekian, belum termasuk ongkir ya. Oke, saya orang Indo tapi saya kerja di Malaysia bang. Saya mau cepat bang, soalnya saya sesak sangat napas. Oke, saya nanti cek yang tercepat. Dan setelah saya kirim, saya tanyakan perkembangannya. Pagi mbak, bagaimana? Sudah minum Mooncore? Sudah ada perkembangan yang bagus? Sudah diminum obatnya? Sudah ada perkembangan yang bagus? Terima kasih. Wah, luar biasa. Seperti apa perkembangannya? Saya merasa badan saya kuat, sehat, batuk saya pun sudah mendingan. Pokoknya ada perkembangan yang sangat luar biasa. Bang, pernapasan saya pun sudah normal sekarang. Wah, luar biasa. Izin share ya mbak. Oke, tadi itu konsumen dari Malaysia yang pada awalnya dia sakit TBC, merasakan batuk, kadang ada dahak, kadang nggak ada dahak, sesak napas dan tidak bertenaga. Setelah konsumsi Mooncore, badannya menjadi lebih sehat. Konsultasi dan pemesanan bisa lihat di deskripsi di bawah. Jika kamu juga mempunyai keluhan TBC, kamu bisa mencoba herbal ini. Langsung konsultasi di nomor WhatsApp di bawah.